que la gente va, y sobre todo los sacerdotes y esto, ¿no? Que dicen que están apoyando a uno y a otro. Al final, lo que busca la Iglesia es al sucesor de Pedro que vaya a guiar el caminar de la Iglesia durante estos años venideros. Y hablar de favoritismos pienso que no es correcto, porque al final uno se pone en manos de Dios y esperamos que el pontífice que sea electo sea aquel que pueda llevar adelante la Iglesia en los desafíos que hoy en día le presenta la sociedad y el mundo, ¿no?